Facebook ko ang belai no mo photo no no goi kha tong to gya tai bakha cost nang jang ma hinga tam ni bagai hinga angkai chini je next level chini je generation education system ni te kok salai na ko ekta viral photo no kha jaga tini chini borok rok tabuk bolong bisingo labar bagano jabara sakao asuk porina nangsiu jeng bo level sogoi ka bo jaga tongman jeng bor sogoi ka obo kep saimia so ango bono completely hino mane kaisa borok ekdom sia buka amok ni idea no follow khaima hingjabang ang tai kok kajar na musungo tripura education system no toy education system ba education department ni borok no please noro kisa bokhorok by one sugoi di bolok borok rok bolongo thangai porina ni busa kostong na bolongo yongsa kuksa toksa chibu kebangma manai dong manu je seng tebo se kostongan thangai kostoni lamo thangai tongo so labar baga no borok poda pori nai thampui warjang mai thampui jarak nai okogrong no kisa wan sugai nai di na and norok no ang jaga o video wan nong no logi logi photo punugui tonga na norok photo nai manu je tabuk bolong bisingo asuk lai jaga and total student tongmani se 5 jona kun jaga o 4 jona 6 jona 10 jona so mo photos rongno nugoi ang belai kheno bkha yokha ang bo kaisa tripura ni borok ngai labo lachika je jeng tripura o mo haing tongmanu khangka bui again alka fatar ni borok rok chona na sigai mas mani layana so obo haike pori nani asago student na pori nan baga jeng chini school room bo khlogai mano norok joton saimano chikon sa school phanong thung ajaga o minimum 5 ta room le tongo jodi 25 jon student phai thangpano je 5 jon ke divide khai pori ri mano and school thangai pori kha hangka sai tebo kaham ka pori ri manai tam ni bagai hangka ka school jodi school start khanya segan sanitize khai mano student rok thangka hangka social distance maintain khai sanitize use khai tong mano mask use khai mano so abo se tebo chamani lama abo rono follow khai awi che jeng bahai ke bo gyan by one sugoi saga je bolongo pori ri siwana ba bolongo pori ri di hnai so please takuk tai bukuk song norok bo o video no nai o video no share khaji tai please obahai sia ba saimanya lachime hingja samuro no logitar di omahai bolong rogo pori na kalai khangka nok ni boro rong ta hodi school bisingo no kaham ke habre pori ri manu jodi kabangma borok tabuk online class khaimiyang tongo karon chini tripura ni borok kabangma no internet facilities no paimaya ba phone kaham paimaya ngai tongnai so jara porimanya phano untui rok khai bolong roga sugui rogle ta pori ri please ang koijao and o video nai tongnai rong no ang koyo o video ni ke share khai chini education system tu phonok nan bagai ang se suge tongkhai na karjak dia sung no hambai